Закондӕттӕг органы радон хатт ацы къуыри уынаффӕйы рацыд рӕзгӕ фӕлтӕрты монон хъомыладон процессӕй ратӕдзгӕ проблемон фарст. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Къозонты Алан йӕ коллегӕты хъусдард аздӕхта ахуыргӕнинӕгты хсӕн цы ӕнӕуаг митӕ цӕуы, уыдонмӕ. Ӕрӕджы ацы проблемӕйы фӕдыл цыд уӕрӕх байхъуцытӕ, уӕд рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй ӕркӕсой проблемӕмӕ барадон фарсырдыгӕй ӕмӕ банысан кӕной цавӕр закъӕттӕй, науӕд барадон документтӕ домдӕ фӕкарздӕр кӕнын, цӕмӕй сывзаргӕ уавӕрӕн уа рарастгӕнӕн. Мы провели парламентские слушания, были разные мнения, я вам, вам, вас всех благодарю, были разные предложения. И теперь вот мы как депутаты, мы как законодательная власть, какие, какие мы можем внести предложения, еще раз повторяюсь, юридического, законодательного характера, может взаимодействие с другими ветвями власти, то есть в практическом плане, какие мы, что мы можем сделать, чтобы повлиять, чтобы вот исправить эту ситуацию. Эту конкретную ситуацию уже может, может быть и трудно исправить, но чтобы предотвратить, чтобы на будущее мы сами знали, общество знало, как мы будем реагировать и как мы будем вот вести себя. Благодарим многим, скажем так, депутатам, потому что конкретные предложения тоже были от многих депутатов. Предложения, я надеюсь, будут и от правительства. Вот с Зитой Григорьевной мы вчера с Агундой Феликсовной говорили и сошлись на том, что наши предложения, исполнительная власть конкретно будет заниматься тем, что она будет, как говорится, исполнять. И извините за тавтологию. И, может быть, у нас будет предложение и к исполнительной власти, еще раз повторяюсь. Может, у самих есть у вас предложение. Давайте на сессиях ужесточим. Я лично за то, чтобы мы ужесточили наше законодательство. Если непозволительно наказывать несовершеннолетних, пусть отвечают за это родители. Пусть отвечают они административно. Парламентаритӕ банысан кодтой сӕ хъуыдытӕ. Фӕсивӕды негативон хъуыддӕгтӕй бахизыны нысанӕн нырмӕ дӕр парламент цы закъӕттӕ райста, уыдонӕн сӕ нымӕц у егъау. Фӕлӕ сын се ххӕст кӕныны контрол хъӕуы фӕкарздӕр кӕнын. Моя рекомендация – это поручить соответствующим комитетам провести контроль над исполнением законов. Это уже непосредственно обязанность парламента. Это закон об административной и уголовной ответственности за незаконное употребление наркотических средств, психотропных веществ и их аналогов. Это раз закон. Второй закон о запрете ввоза, производства, распространения, реализации тонизирующих безалкогольных и слабоалкогольных напитков, который был принят в 2012 году, и он работал, но сейчас он не работает. И я бываю очевидцем того, что у нас энергетики продаются. Третий закон о мерах по защите нравственности и здоровья детей в Республике Южная Осетия. Такой закон Хорошо. Тоже у нас Хорошо. Есть. И неплохо бы было позаботиться, как он исполняется. Четвертый закон об основных гарантиях прав ребенка в Республике Южная Осетия. Как раз в этом законе очень хорошо прописано. Детское время прекращается до 22.00. И нам говорят сотрудники МВД, что у нас нет соответствующего распоряжения. Но у нас есть закон, который принят парламентом, но он не реализуется. Там очень хорошие моменты прописаны, давайте его исполнять. Поэтому я хочу, чтобы соответствующие комитеты, которые принимали эти законы, провели контроль. Пятый закон – это закон о наркотических средствах и психотропных веществах. Шестой закон об основах организации отдыха, оздоровления и занятости детей. Седьмой закон – это об уголовной административной ответственности за незаконный ввоз, приобретение, хранение, сбыт, а также немедицинское употребление таких препаратов, как лирика и других его аналогов, в составе которого находится прегабалин. С нашей точки зрения, органам государственной власти и общественности нашей республики для улучшения духовно-нравственного воспитания молодежи в том числе необходимо решить. Я сейчас буду перечислять, вот какие предложения у нас были. Да. В целях эффективного воспитания молодых людей, которых можно отнести к категории трудновоспитуемых, в Республике Южная Осетия необходимо воссоздать специальное профессионально-техническое учебное заведение для обучения подрастающего поколения, склонного к правонарушениям, где будут проходить программу среднего образования и овладевать рабочими профессиями. Второе. Улучшению воспитания подрастающего поколения будет способствовать введение в школах дисциплины по изучению истории православной религии и традиционных осетинских верований. Программу обучения необходимо составить в сокращенном виде для начальных классов и в более расширенном виде для старшеклассников. Третий. Для защиты подрастающего поколения от пагубного воздействия социальных сетей, значит, необходимо применить технические средства по блокированию интернет-связи в учебных заведениях. Для связи с экстренными службами учебные заведения необходимо оборудовать проводной связью. Данная норма может быть принята на законодательном уровне или установлена решением правительства Республики Южная Осетия. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымад ӕрцыд ахуыргӕнинӕгтӕн авторитетон гоймӕгтимӕ фембӕлдтытӕ аразын, национ идеологи ӕмӕ ирон традициты нысанмӕздӕхтдзинады фӕдыл хъомыладон уроктӕ уадзын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Алы районы дӕр, алы республикон, горӕты дӕр мӕ алы республикон районы дӕр есть достойный, уважаемый лӕппутӕ. Эти люди на сегодняшний день не востребованы. Я имею в виду большинство из тех, которые защищали республику, которые знали, короче, да, этих ребят, которые знали, за что они воевали. И они могут рассказать, почему бы этим людям не внести в программу духовно-нравственного развития в соответствующие изменения и по школам создать, из этих, выбрать из этих людей, да, ну, я не знаю, 10 человек, которые бы ходили, да, и в плане факультатива, да, рассказывали, преподавали, да, я не знаю, Наглядно. Наглядно. Бахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй баконд ӕрцӕуа спортивон фӕдыздӕхтимӕ ӕхгӕд скъола-интернат, зӕгъгӕ, уӕд сывӕллӕттӕ скъоламӕ хӕдзары хсӕн нал цайдагъ кӕниккой ӕнӕуагдзинадыл, спортивон секциты хардз кӕниккой сӕ сӕрибар рӕстӕг. У нас вот такое предложение. На базе 10 школы можно открыть школу, например, чтобы не называть его какой-нибудь спецшколой, можно открыть школу, например, ну, трудновоспитуемых детей, да, не колонию, но именно для трудновоспитуемых детей. И Были под присмотром. Да. 10-я школа рядом, все спортивные объекты тоже рядом. ყველა коллеჯა ის укреплёт ქანამ, ნავაკ შკოლოშა მამესამ старшеклассник та да морвита мохорка, ну маჯისებალატა რო ნავაგეშა მამესამ შედართა. Мы берем на себя вот ответственность за те структуры, которые должны это делать. Мы законодательный орган, мы должны прослеживать, что происходит. Поскольку, поскольку у нас нет ни ПТУ, ничего, кроме колледжа. И это, зачем ему заканчивать и получать обязательное среднее образование? Я считаю, и это мое последнее такое слово, и я говорю, обращаясь к вам. Те, кто виноваты, должны понести наказание. Рӕзгӕ фӕлтӕрты негативон фӕзындтӕй бахизыны вазыгджындзинад хынцгӕйӕ парламентариты алкӕмӕ дӕр уыд йӕхи уынынад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕцы хъуыды, алкӕцы фӕндӕн дӕр ис иу ратӕдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллоны миддуне йӕ мидравгӕсты сӕйраг алкӕцы хъуыддаджы дӕр. Я могу заставить вас исполнять закон, я могу заставить вас хорошо учиться, хорошо себя вести. То есть много могу. Я сейчас говорю, я не знаю, исполнительная власть я или кто я, родитель я, учитель я. Могу вас заставить. Но я не могу заставить вас думать нравственно. Не могу. Вы будете думать так, как вы хотите, а поступать из страха наказания так, как того требует закон. И один или два раза вы все равно поступите так, как вы хотите. Это психология. У нас постконфликтная республика. То есть мы 20 лет воевали. Эти все, и вы знаете, все психологи говорят, единожды, единожды получив психологическую травму, человек этого не забывает, даже в детстве. Им нужна психологическая помощь. И совершенно необходимо открыть у нас центры, там, чтобы была и детский психолог, и взрослый психолог, потому что человек с нарушенной психикой никогда в жизни, до тех пор, пока он не поймет, это нарушенное сознание. То есть думать я буду так, как я хочу, до тех пор, пока не поменяется моя ментальность. Бирӕнымӕц хъуыдыты хсӕн ахӕм фӕндон куыд бафхӕрын аххосджынты ӕмӕ дарддӕр ма ӕруадзын ахӕм факттӕ баззадысты ӕнӕивгӕ. Банысангонд хъуыдытӕ иумиаг хатдзӕгтӕ сарӕзта социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Къозонты Алан. Я благодарен большинству депутатов, которые проявили значительную и гражданскую, и человеческую позицию, сформулировали и в юридическом, и в практическом плане свои рекомендации. Все юридические и правовые нормы, которые касаются нас как парламента, мы это все оформим, и это уже почти оформлено, и Будем рассматривать на президиуме, а в дальнейшем на сессии. Вот эти все вопросы юридического характера, они направлены на то, чтобы ужесточить наше законодательство в этой сфере. Если, скажем, есть какие-то пробелы насчет того, что нельзя наказывать несовершеннолетних и нельзя к ним применять определенные меры воздействия, то за поведение несовершеннолетних должны и обязаны отвечать родители. И соответствующие изменения мы должны внести в Гражданский кодекс. Также были предложения, в частности, от меня, что в Уголовный кодекс мы тоже должны внести изменения, чтобы за педофилию сажать, за и проявление гомосексуализма мы должны наказывать в уголовном плане. Это во-первых. Во-вторых, есть практические рекомендации, которые мы направим в правительство, чтобы они внесли соответствующие изменения и в закон о образовании внесли изменения. И, скажем, есть практические вопросы, например, касающиеся работы с молодежью, это создание молодежного нахаса, молодежного парламента, более активного вовлечения гражданского общества и реагирования вообще гражданского общества на такого рода проявления. К сожалению, мы можем упустить время, и это время потом будет безвозвратно. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитетмӕ иумиаг рабадт ауагъта ӕдасдзинад ӕмӕ хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитетимӕ. Ӕркастӕуыд ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ ӕмӕ сӕ бинонты пенситӕ ифтонг кӕныны фӕдыл закъоны проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитетӕн йӕ дӕлбарӕвӕг кусджытӕ пенситӕ ифтонг кӕныны хъуыддаджы банысангонд закъоны бындурыл сӕ тыхы нӕй ӕмбӕлон пенситӕ нысан кӕнын, уӕд халдзысты закъон. Бахатыдысты парламентмӕ, цӕмӕй хъӕуӕг ивындзинӕдтӕ бахӕссой уӕлдӕр банысангонд закъонмӕ. В соответствии с этим законом этим военнослужащим полагаются некоторые надбавки. То есть надбавки. И вот когда мы переходим, то есть, чтобы исчислению размеров этих надбавок, у нас возникает проблема. Проблема в чем? То есть, когда размер этой, то есть надбавки исчисляется из минимального размера пенсии по старости. Соответственно, когда мы, то есть, берем минимальный размер пенсии по старости, ее нету, не существует. То есть мы не можем. И, соответственно, также ущемляются права этих пенсионеров, которым, то есть мы не можем им выплачивать надбавки. И мы вот обращались, то есть вот парламент обратились, чтобы заменили вот этот минимальный размер пенсии по старости на социальную пенсию вот инвалидам второй группы. Комитеты куысты хайад иста Пенсион фонды сӕрдар Тасойты Аза. Йӕ хъуыды банысан кодта, Пенсион фонды хайадист ацы фарстайы цас бӕрцӕй у, уый фӕдыл. Радон фарста донорон туг ӕмӕ йӕ компонентты фӕдыл. Закъоны проект фӕстӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд ӕмбӕлон рекомендацитимӕ. Уымӕн ӕмӕ фарсты фӕдыл банысангонд ӕрцыд ныхмӕвӕрд пункттӕ. Уыдонӕй иу финансон хатдзӕг. Закъоны бындурыл хуыздӕр донортӕ хорзӕхджын цӕудзысты материалон ӕгъдауӕй. Уыцы иу рӕстӕджы закъоны проекттӕ дзырдӕуы, зӕгъгӕ, ӕххӕст кӕныны нӕ уыдзӕн финансон хӕрдзтӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ныхмӕвӕрд фарстыты аххосагӕн закъоны проект фӕстӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд. Ӕртыккаг фарст сӕрмагонд службӕ саразын, цӕмӕй фӕмардуӕвджыты мӕрдон буӕрттӕн медицинон экспертизӕ арӕзт цӕуа ӕмӕ сын арӕзт цӕуа ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕ, куыд бальзамировкӕ. Ацы фӕдыздӕхты нӕй специалисттӕ ӕмӕ уый нысанӕн депутатты раз фарст сӕвӕрдтой адӕм. Мы столкнулись и часто сталкиваемся с такой ситуацией, когда у нас один единственный специалист в республике, который представляет определенную специальность в медицине, и, к великому сожалению, этот специалист, какой бы он ни был, но он ушел из жизни, и мы оказались как-то вот у разбитого корыта. Но Российская Федерация благодаря программе приглашенных специалистов решила эту проблему, конечно, по нашей заявке, и судебно-медицинский эксперт в республику направлен в качестве приглашенного специалиста. Но, как оказалось, бальзамировка и судебно-медицинская экспертиза абсолютно друг друга не касаются. И получилось так, что на сегодняшний день у нас в республике нет ни одной организации, которая бы занималась бальзамировкой трупов. У нас очень много жалоб от наших граждан, поэтому мы бы хотели все-таки озадачить Министерство здравоохранения. И если этот вопрос даже не касается судебно-медицинской экспертизы, но все эти российские специалисты направлены не только для того, чтобы привить навыки нашим специалистам, но и с учебной целью. Комитеты сывзӕргӕ фарстытӕн дӕр иумиаг хатдзӕгтӕ сарӕзта йӕ сӕрдар Къозонты Алан. По первому вопросу. По обращению Комитета госбезопасности мы пригласили на заседание и Азу Ильиничну и высказали свои предложения по поводу того, что Комитет по обороне напишет в правительство, обратится с письмом в правительство, и если есть финансовое обеспечение, то военнослужащие, которые будут уволены с правоохранительных органов, они и их семьи, они будут получать значит, минимальную социальную пенсию в размере 2900 рублей. И вот мы ждем от правительства финансового обеспечения, и сразу же потом, после получения соответствующих бумаг, этот вопрос будет вынесен на президиум и в дальнейшем на сессию. Вторым вопросом был вопрос о донорстве крови и ее компонентов. У комитета были и у ряда депутатов были небольшие замечания, в основном технического характера. И также одно замечание, это касалось финансового обеспечения доноров, так как они по закону нуждаются и в денежном поощрении, и в прочих социальных формах поддержки. И вот эту бумагу мы также ждем от Министерства экономики, Министерства финансов, и дальше, после получения соответствующих бумаг, мы также вынесем этот вопрос на президиум и в дальнейшем на сессию. По третьему вопросу были многочисленные обращения и ко мне, и к ряду депутатов о том, что, значит, бальзамировкой трупов у нас занимаются лица среднего медицинского звена, которые не имеют лицензию на проведение соответствующих процедур. И это во-первых. И во-вторых, некачественно оказывают данный вид медицинских услуг. И третье, слишком завышенные тарифы, и они ничем не обоснованы. Мы порекомендовали разобраться в этом вопросе Министерству здравоохранения. Даем министерству время и будем контролировать, чтобы вот лица, которые занимаются вот этим видом деятельности, то есть бальзамировкой, они обязаны пройти соответствующую подготовку, это во-первых. И во-вторых, если они, например, на медицинском уровне не могут это пройти, то они должны зарегистрироваться юридически как частные или индивидуальные предприниматели, соответствующие налоги платить и могут тогда после соответствующего сертификата также заниматься, но только как частные лица. То есть в этом вопросе тоже должен быть наведен порядок. Министерство пообещало разобраться и с этим. Парламентон комитеты уынаффӕмӕ ацы къуыри хаст ӕрцыд капиталон арӕзтӕдты ӕруадзгӕ хъӕндзинӕдтӕн административон бӕрндзинад хӕссыны фӕдыл закъоны проекты ног редакци. Сӕудӕджерад, арӕзтад, транспорт ӕмӕ ӕрдзон ресурсты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Тедеты Руслан куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ домдӕуы капиталон арӕзтӕдтӕн иумиаг ӕххӕстбарджын хъусдарды орган сфидар кӕнын, зӕгъгӕ, закъоны проектӕн ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хатдзӕгон документацитӕ дӕр. Проект закона в новой редакции разработан и представлен правительством Республики Южная Осетия. Официальным представителем от правительства Республики Южная Осетия при рассмотрении проекта в парламент назначен председатель комитета экологического, технологического, строительного надзора Республики Южная Осетия Кулухов Таймураз Иванович. Так. К проекту закона прилагаются пояснительная записка, финансово-экономическое заключение Министерства финансов, заключение об антикоррупционной экспертизе Министерства юстиции Республики Южная Осетия, заключение о правовой экспертизе Государственного правового управления администрации президента Республики Южная Осетия и перечень нормативно-правовых актов, подлежащих признанию утративших силу, приостановлению, изменению или принятию в связи с принятием закона Республики Южная Осетия об административной ответственности за правонарушения в области строительства, реконструкции, капитального ремонта объектов капитального строительства Республики Южная Осетия. Принятие закона в новой редакции обусловлено в первую очередь для установления уполномоченного надзорного органа в области строительства, реконструкции, капитального ремонта объектов капстроительства в Республике Южная Осетия, а также для предупреждения и пресечения правонарушений в области строительства и реконструкции и капитального ремонта объектов капстроительства. Контрольно-правовое управление парламента, значит, рассмотрело проект закона. Значит, оно изменения внесло. Значит, все изменения, вот, я думаю, что это роскошь. Значит, контрольно-правовое управление в дополнение к этим замечаниям отмечает, что законопроект не предусматривает процедуру это, вынесения решения постановления органам исполнительной власти, уполномоченным в сфере строительного надзора, а также не предусматривает порядок исполнения решения постановления и возможность его обжалования. Значит, мӕ ваши вопрос, ростевердесте. Этот вопрос вот надо задать к авторам проекта Таймуразу Ивановичам, вот, вот в связи вот и как вы будете вот эти вопросы решать? Ваши законов Экологи ӕмӕ арӕзтадон технологиты комитеты сӕрдар Къулухты Таймураз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ горӕты территорийы арӕзтадон процессы нормӕтӕ цӕуынц хӕлд. Дзырдӕн, бирӕфатерон хӕдзӕртты уӕладзгуытӕм цы уӕлӕмхас арӕзтадтӕ бацарӕзтӕуыд, уыдон фылдӕр бӕрцӕй нӕ дзуапп кӕнынц арӕзтады ӕдасдзинады нормӕтӕн. Зӕгъгӕ, ацы закъоны проекты бындурыл контролы бын уыдзысты арӕзтадон объекттӕ. Сӕйраджыдӕр акцент ӕвӕрд цӕуы адӕмы ӕдасдзинадыл. Объект йӕ эксплуатацийы рӕстӕджы хъуамӕ дзуапп дӕтта ӕппӕт нормӕтӕн. Для того, чтобы наш комитет исполнял свои функции в полном объеме, нужны были просто административные рычаги воздействия. Я своим сотрудникам сказал, наша задача – это обеспечение безопасности людей. Будь это в театре, на дороге или где-нибудь еще. Потому что если у нас не будет безопасности и будет хорошо покрашено, никай никай. Да колоннота кнабазуй. Законы проекты фӕдыл йӕ хъуыды банысан кодта унитарон куыстуат «Ирстрой» генералон директор Кокойты Валерий дӕр. Хъыгагӕн, нӕ махмӕ уыйас инвестортӕ нӕй, уыйас адӕм нӕй бюджетӕй дӕр. Уый фадӕттӕ, цӕмӕй стыр строительство аразӕм республикӕйы. У нас единственная программа – это инвестиционная программа. И те штрафные санкции, которые указаны в данном законе, они очень сильно скажутся на тех людей, которые подвергаются вот этим санкциям. Потому что 400 тысяч и 300 тысяч – это большие суммы, и это целевая программа. Это не инвестор с целью там, получения прибыли, а инвестиционная программа для восстановления Республики Южная Осетия. И я из-за этого вот говорю, что остается как-то в таком плане, да, с такими большими огромными суммами, да, инвестор нам коммерцию, допустим, видя вот такие законы, вот, что Ну, ведь том условия, они большие суммы. По инвестиционной программе, я говорю. А, инвестиционные По инвестиционных, да, потому что они это целевые средства, и исходя из этого, надо вот уменьшить вот эти суммы немного. Ну, даже написали письмо официально, что надо снизить вот эти ставки, потому что Фиштровкана организация, значит, 400 тысяч такси стоит в течение какого-то определенного времени. Остаются за счет чего будут они выполняться? Потому что это целевая программа. На бомбару этот закон надо было принимать дальше. Я вот на их месте тоже принял меры, чтобы она была принята. Вот подумаем, давайте. Законы проекты регламенттар хастыр цӕудзӕн парламентариты хъусдардмӕ. Уым нысангонд цӕудзысты ӕппӕт техникон процедурӕтӕ. Иумиагӕй законы проекты фӕдыл нырма уагъд ӕрцӕудзӕн иу рабадт, уый фӕстӕ хаст ӕрцӕудзӕн президиуммӕ дӕр. Сӕудӕджерады арӕзтад транспорт ӕмӕ ӕрдзон ресурсты фӕдыл парламентон комитетмӕ ӕркастӕуыд, паддзахадон арӕх хицӕнгӕнгӕ Знауыры районы Цънелискомы цӕрджытӕм цы ӕнӕраздзинад сывзӕрд, уымӕ. Цӕрджытӕ сӕ хъаст балӕвӕрдтой закъондӕттӕг органмӕ ӕмӕ ӕрдомдтой фарст сахуыр кӕнын. Рахастӕуыд фӕндон парламентон къамис саразын ӕмӕ Цънелисы цӕрджыты домындзинадмӕ бындуронӕй ӕркӕсын. Ацы фарстмӕ ӕввахс рӕстӕджы парламенты президиум ӕркӕсдзӕн уӕрӕхӕй. Дзауы районы цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарады куыстмыздты фарстыл дзырд цыд экономикӕ, чысыл амалиуӕгады ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты. Комитеты сӕрдар Джиоты Инал куыд банысан кодта, ӕрӕджыйӕм бахатыдысты Дзауы коммуналон хӕдзарады кусджытӕ, зӕгъгӕ, нӕ куыстмызд у иннӕ районтӕм абаргӕйӕ къаддӕр ӕмӕ йӕ аххосаг цӕй мидӕг ис. Домдтой сӕ депутатӕй, цӕмӕй ацы фарст сахуыр кӕна ӕмӕ се нцой фӕлӕууа. Куыд зӕгъы фидаргонд депутат Мамана Вадим Гелович, куыд къуыдаргонд фидаргонд депутат, афтӕ приемный бынтӕ вӕййы ма мын къуырисӕр уыди приемный бын. Ма зӕгъы кусынц иу массаж мӕрзагӕ ЖКХ-йы. Уынгтӕ чи мӕрзаудын, ма мӕм хаудын бостысты, ма бахатыдысты, зӕгъгӕ, дыууӕ азы размӕ сӕ мызд фӕцъусдӕр и. Ӕмӕ иннӕ районтӕ абон исынц фылдӕр. Ма сӕуыл баст у. Более того, сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ не зоны не министр финансовом нӕй иу аз размӕ, дам, ЖКХ-йы сферӕйы чи кусы, уыдонӕн, дам, на 15% сӕ мызд фӕфылдӕр и. Ма, дам, районмӕ не рхаудта. Мӕ зӕгъын фӕнды, мах сахуыр кодтам ацы фарста Цхинвалский районы дӕр, Ленингоры дӕр, Знауыры дӕр, горӕты дӕр. Ма фарстатӕ исма на самом деле ростысты хосы мӕрзджытӕ иннӕ районты исынц фылдӕр. Дарддӕр куы сисӕм Джоу район, вроде устырдӕр, чем иннӕ иннӕ районты, йӕ территория устырдӕр. Комитеты куыстмӕ хуынд ӕрцыдысты Дзауы районы къухдариуӕгад ӕмӕ иннӕ районты минӕвӕрттӕ. Дзауы коммуналон хӕдзарады кусджыты ӕнӕразыдзинадыл дзургӕ Магкоты Уырызмӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы куыстмыздтӕ снысангонд ӕрцыдысты йӕ размӕ. Уӕд цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарад ӕмӕ гуп кодтой ӕмархайд. Сӕриорганизаци бандӕвта куыстмыздтыл дӕр, уымӕ фӕкъаддӕр сты. ЖКХ-мӕ ГУП та куы сиу кодтой, йӕ уыди реструктуризация или куыд хуыйны, нӕ? Ӕмӕ сын гъе сӕ мыздтӕ фӕивтытӕ кодтой. Уыцы рӕстӕджы бюджет лӕвӕрдта, бюджетӕй сын хицӕн кодтой, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр ма сын хӕумӕ гӕсгӕ, кӕд фылдӕр уыди, уӕд уыди уый тыххӕй фылдӕр. Стӕй уый фӕстӕ уже Минфины дӕр ис мӕнӕджы приглашенный специалисттӕ дӕр джуди ӕмӕ тарификаци дӕр ӕмӕ бюджет дӕр формировать кодтой расчеттӕм гӕсгӕ. Алцӕмӕн дӕр ис йӕхи территория, йӕхи расчет нӕ уыдӕттӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, схицӕн кодтой ӕз шы периоды дӕр мӕнӕ 17 годы ӕрдӕгазӕй фӕстӕмӕ Мӕн схицӕн кодтой 724 тысяч вывоз мусора ӕмӕ хаусы эдыл баст хаусы дворниктыл баст чи ӕви. Ӕмӕ хаус 724 тысяча ис налогтӕ, исчи амортизация, исчи ГСМ дӕр уырдӕм хауы. Ӕмӕ маджы ис цыдӕр амортизационный отчисление, та афтӕ нӕ? Ӕмӕ джы шы Сыджы зойы зарплатӕн зырчауы ерынтӕккӕ мыздыл, кусджыты мыздыл. Ӕмӕ моджы мыздӕн шы зойы, уый иуарзт цӕуы ӕмӕ ӕз ссӕуынын ортӕ июлӕй фӕстӕмӕ. Уым 180, 210, 220 тысяч не сфаг вӕййы ӕмбойдоы едан. Мыздӕн, еттӕн, уынгтӕ сӕрфджытӕн, мусор чи ласы, уыцы шоферӕн ӕмӕ аппараты дӕр джи определенный адӕм, директор, главный бухгалтер, исчи цыдӕртӕ штатный расписание. Ӕмӕ сӕ мах уорӕм июлӕй фӕстӕмӕ ӕндӕр еттӕй сэкономленный средствотӕй. Кӕмдӕр цыдӕр кусӕнмӕ джи сметна прибыль цыдӕртӕ мӕцӕн. Ауырдыги мӕцыл тых фӕраст кӕнӕм, обуджы уже хӕстӕр ботымбылтӕ. Итхема техника тынг уӕззау уавӕры ма сӕ фӕремонт кӕнӕм, ма тоджы фехӕлы, ма то ноджы зынаргъдӕр слӕуын бойдой. На уавӕртӕ журын ӕз йӕ причинӕтӕ сӕ мидӕг исуй. Ӕндӕра ӕз куыд районы глава администрацимӕ мӕн тынг фӕнды ӕмӕ заинтересованный дӕр дӕн нӕ алы кусӕгӕн дӕр йӕ мыздыл уӕлӕмӕ схӕсгӕнӕн уӕвгӕ. Иууылдӕр мӕнӕ зӕгъут хъуыдыимӕ рост нӕ дӕн. Уӕддӕр ма уӕддӕр Жол районӕй стырдӕр нӕй район. Жол районы сӕ куыст фылдӕр у. Мӕ сӕмӕ уӕддӕр цъусте дыууӕ хосе куы фӕцъусдӕр и, мызд куы фӕцъусдӕр и. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Жолӕн йӕ ӕхсӕв фылдӕр йеддӕмӕ къаддӕр никуы фӕци. Мӕ хосмӕ мӕгуыр сохкусджын сты, сӕ мызд исой ма они провы. Гоф Минфин топётто киом найме ремборн фала мана цифрота ма розесте зо 17 год зо 18 год ма жо ани врози фелдаря финансирование. Уйши мӕгуыр сохкусджын сты, сӕ куыст кӕнынц сӕ территориал гыццылдӕр нӕ фӕци. Норук исынч обын 10 600. Шеппардасы юнг Знобры районы исынч. В среднем 13 единиц в среднем именно мазжета, остакка жот шавен мазжетен. Ма hodен тадиға стошодан безай хофтан боден саквес танис дол вахлича хоздара чизөне жабах кусенч. Ныллӕг куыстмыздтӕ искуайсайы дӕр уынгтӕ сӕрфджытӕ райсын 4 500 сомы. Банысан кодта сӕ депутат Бӕззаты Вадим, зӕгъгӕ, хъӕуы дон фарстмӕ дӕр ӕркӕсын. Иумиагӕй куыстмыздты минималон бӕрцыл дзургӕйӕ парламентон комитеты сӕрдар Къозонты Алан абарст сарӕзта Уӕрӕсе ӕмӕ нӕ паддзахады хсӕн. Уырысы аналогиямӕ гӕсгӕ ӕз нӕхи аналогия дӕр зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ прожиточный минимум кӕсы хуыйны. Уый у Уырысы в среднем ерын 11 600. Мӕ Уырысы президент дӕр ма мастӕй уый фӕстӕ нӕ президент дӕр загъта афтӕ, цӕмӕй мызд нӕ минимальный, мрот кӕсы хуыйны минимальный размер оплаты труда, ӕви уа прожиточный минимумӕй къаддӕр хъуымӕ ма. Мӕ 11 600 у махмӕ примерно вӕймбайда на 300-350 рублей фылдӕр цъус, чем Уырысы тхӕмӕ, всем понятно. Продукты у нас завозные, там разные моменты, мӕ уый тыххӕй нын гыццыл стырдӕр у. Фӕлӕ мӕнӕ Яковлевич куыд загъта, афтӕ мӕн ис ныфс, мӕ депутатты дӕр вӕччыгӕн, что исты фӕрӕзтӕ уӕд мидӕгӕй ссарджысты, цӕмӕй сын алкӕмӕн дӕр ӕмбӕрстгонд у уыцы адӕмӕн 2 ӕмӕ 3 мин существенных сты, уый тыххӕй мӕ сӕ мыстӕ гыццылтӕ сты, мизертӕ сты мӕ уый тыххӕй бахатыдысты парламентмӕ дӕр. Ерын ӕмӕ йӕ зам куыд ӕмбарын, алчидӕр нацеленный у районы хистӕртӕ дӕр, ЖКХ-йы хистӕр, мах дӕр депутаттӕ, цӕмӕй баланс ссарӕм мӕ сын сӕ мыстӕ дӕр внутренний дӕр резервтӕ сымахмӕ иу хатт ма журын ныфсмӕ исмӕ сӕ ссарджыстут, цӕмӕй джымӕнӕуи ма уой тыххӕй адӕм дӕр кӕрӕдзимӕ общаться кӕндзынӕ. Куы хъусой, кӕцыдӕр районы йӕ мызд усы сӕрфӕгӕн дӕр 2000 фылдӕр уый нежели уымӕн, уӕд ус адӕймагы мало беспокоит там йӕ площадтӕ, йӕ уборкӕтӕ, цыдӕртӕ, уыдон сты существенно ЖКХ-йы хистӕрӕн. Ныфс бавӕрдӕуыд, районы къухдариуӕгад кӕй райсдзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ коммуналон хӕдзарады кусджыты домындзинадмӕ ӕркӕсыны фӕдыл.